Hnub no na, hnub no rov qab tuaj mus saib tsev dua na. Tsev ua laib li no lawm na hnub no na. Hnub no yog hnub vas thib 18 na, lub 9 hli 2019. Thaum no yog thaum sawv ntxov na no na, sawv ntxov 7 moos tawm ntawd. Ces kuj yog huab cua zoo kawg na hnub no na. Ntuj los yeej tsis muaj huab li na, yeej tsis muaj ib oo kaj liag xwb. Tsis muaj dej na, qhov no tseem yog ib qho las npaj kawg nkaus. Ces tsis muaj dej ces kuv tseem tau muab lub tsheb no thauj dej tuaj coj pais rau lawv duav ru tsev na. Lub tsheb lub no na, nyuam qhuav tuaj nres no. Ces lub tsev yog lub zoo li no. Kuv yuav muab tso kom tshaj plaws rau sawv daws saib na. Thaj av yog qhov no na. Li no na lub tsev. Lub tsev me me aib xwb, lub tsev no yog 6 mev 5 dav ho 9 mev ntev xwb lub no na. Tab sis nws me me li no los yeej siv tag nyiaj ntau tas zog rau hauv lawm na. Ua tau li no poob thaj tsam li 50 kiag lawm na li no na. Tshuav ib qho me me pob saum ruv no na, lawv tsis tau npog, tsis tau npog pob saum ruv. Ces kuv tso uas los mus rau cov av na, tso los mus saib rau thaj tsam chaw ntawd uas lub tsev no na. Qhov ntawm no mas yog qhov kuv tso tig no ces yog tig rau sab nrad lawm. Sab nrad mus rau nram kwj ha li no na. Ces tig rov qab los li no. Li no na, li no rau qhov puag tim qhov nej pom uas pos pos huab puag tid, tid ces yog nraub qaum tsev na, tid na. Tim no yog nraub qaum tsev. Ces dhau ntawd los mus ces zoo li no na, los mus rau ntawm lub tsheb no, tas nrho kab no puag tod yuav tag nrho, sawv daws yuav tag nrho na. Los mus li no na, ua txoj kev du lug no puag tod lawm, ua ib lub tsev rau puag tod lawm thiab, tab sis nws ntim rau puag tod lawm, ces tsis pom na. Qhov tig los mus rau sab puag qhov rooj na, sab no na. Sab puag qhov rooj no ces zoo li no. Ces tej tiaj tiaj no, tus laj kab, sab laj kab no ces lawv tseem yuav muag na, tus no sab laj kab no na. Leej twg xav yuav los yeej nug tau na, lawv yeej tseem yuav muag tib si. Ces los mus li no na. Sab no yog sab puag qhov rooj tab sis ua lub qhov rooj txuas tig tuaj rau sab pem txoj kev no na, txoj kev nyob no. Ces dhau qhov no los mus ces ib ncig ntawm thaj tsam lub tsev no nyob, muaj ob yim twb los nyob pem no na, ib yim nyob tom no tseem tab tom los ua tau ib lub hoob nab rau tom no, tsis tau los nyob tab sis nws twb npaj lawm, nws ua cov no ua ntej. Ces los mus li no na, ces lub qhov rooj tag, lub qhov rooj tag yog tig rau puag tim cov roob no na. Sab hnub tuaj na, lub qhov rooj tag na. Ib li no na, ces los mus li no, tag nrho li no rau tej ntoo no. Cov ntoo no mas yog thuv, cov no thuv, tab sis muaj muaj kab ntsig lawm cov no na, ces kuv tseem xav tias xyov yuav muab ntov los ua cas, muab ntov pov tseg los ua cas, rau qhov yus muab ntshai kab ntsig heev thiab ces yuav muab ntov. Thaum uas lub caij muaj kab ntsig ces tim tej ntsa tsev los kab ntsig khawm zom zaws li na. Ces dhau ntawd ces los mus txog rau ntawm pawg pob zeb. Pawg pob zeb no mas yog yuav xwb, yuav coj los nchuav qhov no ces yuav coj los mus ua lub tsev tom no na. Ces rov qab los mus txog rau lub tsev. Muaj hav ntoo thiab ces tsis pom zoo na. Muaj hav ntoo thiab ces tsis pom zoo. Ces rov qab los txog rau lub tsev ces lub tsev nyob ib sab ntsia ces zoo li no na. Tsis tau muaj nyiaj thiab, yog muaj nyiaj mas yeej xav ua lub kom uas loj thiab kom zoo tshaj plaws ntawd tab sis tsis muaj nyiaj thiab txom nyem ces ua lub tsuav nyob tau xwb. Lub tsuav nyob tau no xwb los twb tsis muaj nyiaj ua thiab na kwv tij na. Yus neeg txom nyem ces ua lub li no xwb los twb ua tsis laib na. Lawv cov muaj mas luaj no xwb ces lawv hais tias me me xwb no thiab tsawg tsawg xwb. Tab sis yus tsis muaj ces li no ces yus tias ntau tas zog lawm. Ces lub zoo li no tuaj sab tom nraub qaum tsev na no na. Nraub qaum tsev ces zoo li no, kuv mam nyob pub tom no tsom los mus nej thiaj li pom hais tias thaj tsam chaw zoo li cas rau li cas na. Ne, lub zoo li no, lub tsev zoo li no ces thaj tsam chaw zoo li no. Lub tsev mas tig mus rau tim no los. Li no txoj kev tuaj pub tom no tuaj txoj kev na. Ces qab ke qaum kev luag tej yeej yuav tas li os, tshuav tsis tau los ua tsev xwb. Kuj yog ib qho uas nyob deb kawg nkaus thiab tab sis mas neeg kuj los nyob 800 lawm thiab na. Sab tid mas lawv los nyob coob lawm, sab tid lawv yeej ib lub zos nyob sab tid. Tiam sis thaj tsam no ces tsis tau muaj cov neeg nyuam qhuav los nyob tshiab xwb. Txoj kev tuaj puag tom no tuaj na, tuaj puag tom no tuaj li no. Ces txog ntawm lub tsheb no na, lub tsev nyob qhov no ces muab lub qhov rooj tso tig li no na. Lub qhov rooj tso tig no, lub no lub qhov rooj txuas, qhov rooj txuas tig tuaj mus rau sab qab teb na qhov no na.